Kua kōpoua te rōpū kapa haka o Ngā Tūmanako tō rātou wairua toa i tō rātou wikitōria i te whakataetae ā-rohe o Tāmaki Makaurau mō te wā tuatahi. Kei tōku taha a Rāpaera Tāwhai te kaitātaki i ngā kaupapa haka mō Te Karere. Rāpaera, kia ora. Tēnā koe Irina. Otirā, Ngā Tūmanako nē, he pakari rawa atu rātou? Āe, he tino pakari a Ngā Tūmanako, ā, he pēnei rawa tō rātou pakari, ka mutu ana te waiata tira, i mōhio koe, ā, kātahi tētahi kapa pakari ko, ko Ngā Tūmanako. Ko taua wairua tonu mai i te whakataetae o Te Matatini i kawea, i kawea mai ki Tāmaki Makaurau tonu ki tō rātou kāinga, ā, ki te whakangahau atu, ā, ki te marea me, me te kaha hiahia kia riro i a rātou tēnei, ā, o ngā tūranga. Ā, ahakoa ngā, ngā, ngā waiata, ngā kaupapa, he rite tonu ki, ki Te Matatini, i eke anō ki taumata kē i tēnei tau. Ā, tērā tonu ngā paku panonitanga i āhua kitea i roto i, ā, i tā rātou tū, heoi, ā, ka riko atu i a Ngā Tūmanako. Otirā, i tutuki i tā rātou tino wawata nē, kia wikitōria i te wā kāinga, ki hinga atu ērā o ngā tino toki o te waka huia. Āe, kua roa tēnei o ngā kapa e whai ana kia riro i taua wikitōria, taua taitara, ā, ki roto tonu i a rātou anō. Ā, mai anō i te tau 2006 rātou e whakataetae ana ki roto i ngā whakataetae ā-rohe kāre anō kia eke, ā, ki te tūranga tuatahi. Ā, engari, he. He pakari tonu, he uaua tonu, ā, me kī te, te toa i tēnei o ngā whakataetae i te mea ko ngā toa pēnei i a Te Waka Huia mā, a ngā toa i pēnei i a Te Rōpū Manutaki mā, kei roto tonu i tēnei o ngā whakataetae. Nō reira, ā, he pīki maunga engari, ā, i eke tonu e rātou. Nō reira, ā, i kōrero tahi māua ko tētahi o ngā kaiako o te kapa, a Kawairiki Morgan, mō tā rātou tū me ngā taumahatanga hoki kei runga i a rātou, i te mea ko rātou ngā toa o te motu. I rongo i tētahi wairua anō, i rongo i te kaha, i rongo i ngā whakapau, ngā hū o ngā whakapau werawera o ngā marama o te hākī nei. Nō reira, e, koa ana te ngākau, kua e! E koe e! I rongo i te māmā i a mātou i runga i te whakatū waewae. Nā, nā te wairēpe i pērā ai, nā te wairua kua i roto i te kapa, mai te tīmatanga o tēnei terenga, nō reira, āe, he kaka. Ahakoa ngā whakatau, ki a au nei, āe, kua e piki haere ana te kaha o tēnei rōpū. He toi a mate i te kāinga, he toa anō. Koirā te whāinga nui. Engari, āe, ka pai. Me nui, me mahi, me, me, me nui te mahi ka eke tērā hiahia, nō reira, āe, ka tīmata a Bobo. Ka pai. Āe, te tī e te tā, ā, e te ao kapa haka, nau mai haere mai ki te Matatini, herenga waka, herenga tangata. Ka mau hoki te wehi e hoa. Nā reira, ko wai mā ka haere ki Te Matatini mai tēnei rohe o Tāmaki Makaurau? Nō reira, i toa ko ngā tūmanako, ko te tuarua ko ngā toa whakaihu waka o mua, arā, te waka huia, ko te kapa i tuatoru he kapa hou ki tēnei o ngā whakataetae o Te Matatini, ā, I whakataetae anō rātou e rua tau ki muri engari kāre i eke, ā, ko te kapa angitu tēnei, ā, tō tāua hoa, a Pere tērā. Ā, ko te tuawhā ko te tahatū, ā, ko te kapa o Pāpā Hemi Titan tēnā. Ā, ko te tuarima te kapa, ā, whakamutunga ka haere hei kanohi mō Tāmaki Makaurau ko te rōpū Manutaki, ā, he kapa rangatahi anō tēnei, ā, ahakoa, ā, He tautōhito tēnei o ngā kapa ki te whakataetae ā-motu, ko te nuinga he rangatahi. Engari, ko tēnei rōpū o Angitu i tino, i tino eke, i tino eke ā-waiata nei te āhua, tō rātou āhua i runa i te atamira. I kitea ngā, ngā whetū nei a Pere me, me Tūhoe anō hoki, i kitea tō, tō rāua tāera i roto i tēnei o ngā kapa, I kitea te mātātahi, te rangatahi, ā, heoi ahakoa te rangatahi, i kitea tonu tō rātou pakeke me tō rātou mōhio ki tēnei o ngā whakataetae. Nā, e hoa, e ai ki ngā whakamārama, he momo whakamahana tēnei o ngā whakataetae ā-rohe o Tāmaki mō Te Matatini ka tū anō ki tēnei rohe. He aha ngā whakamārama mō tērā? Nō reira, e mōhio ana a tāua, ā, kei te papa whutupōro o Eden, ā, tēnei o ngā whakataetae whakahaeretia ana, engari ko te hiahia, ā, kia whakatū wāhi mātakitaki, ā, ki te pokapū o Aotea, ā, ki ngā wāhi, ā, huri noa, Kia tō mai ai te, kia tō mai ai ngā, ngā kaimātakitaki nō wāhi kē, ā, ehara i te mea e hiahia ana rātou kia noho Māori noa tēnei o ngā whakataetae, i te mea i taua wā tonu e mōhio ana tāua, ā, ko te Kapu o Amerika, ā, e whakahaerehia ana ki konei, ki Tāmaki Makaurau nei. Ā, nō reira ko te hiahia kia tō mai i ērā tāngata e, e haramai ana, kia kitea, kia rongo i tēnei wairua Māori. Nā, i kōrero ahau ki te kaunihera me tō rātou hiahia kia mahi tahi me Te Matatini, kia whai wāhi mātakitaki ki te pokapū o Aotea, e whai wāhi ai te makiu ahakoa nō hea te mātakitaki i ngā mahi haka, otirā kia rongo hoki i te wairua Māori. Nei he mea kia whakamātauria me pēwhea te whakahaere, he aha ngā mea pai, he aha ngā mea kāore i te tino pai, ā, he aha ngā mea e hiahiatia ana e te whānau whānui o Tāmaki Makaurau, ā, ā tērā tau. So this is our, our time. This is our time to shine in the sun. Um, we're a global city, so um, we want to uh, demonstrate to all of our uh, kaihaka when they come here how we will look after them. But also that there's this huge audience here that Tamaki um, has access to, and we want that audience to recognise the importance of coming and seeing all the hard work that goes into the kapahaka performances that end up on our stage. Ko te kaunihera e, whaka, e mahi kotahi nei i te taha o Te Matatini, o te komiti whakahaere o Tamaki uh, Makaurau Kapa Haka, uh, me ngā ērā atu o ngā pakihi i roto i te, te te tāone nui nei, kia kotahi ai tātou i raro i te maru o te kapa haka. Kia kotahi te, te whakaaro, kia kotahi te titiro, te anga whakamua, ā, kia tū a kapa haka ki runga, kia tū a Ngāi Māori ki runga, kia tū a Māori ki mua i te aroaro o ngā tāngata katoa, o te ao e haramai ai ki ngā kaupapa nui. O mā te aha i tērā hei whakaatu i a tātou ahurea ki te ao, nē, e hoa, Rapaira Tāwhai, tēnā rawa atu koe mō ērā whakamārama katoa. Tēnā koe.